ka na. Okay, G-Nerd. Sunod kay G-Nerd na lang. Kay G-Nerd. Enemy down. Bago, wala na. Sana. Ayaw kay Stewie. God damn it. Nakaiwila mo. Gagong bibilis yung malakbo. Putang ina to. Gagong. Nakaboots ba ka? Tango down. Sa likod niya. Contact. Yes! Nakapatay! Nakakala maestro talaga. Isang batalyon. Sama-sama na lang kaya? Oo nga, no. Dunulit. Kapag sama-sama tayo, yari tayo. Hindi ayos yun, mamatay tayo sabay-sabay. Oo. One for all. Patay, gago. Ay, gago. Yun, gago, patay. Fuck! Da! Wala akong napatay. Pengi ako. Nasa... Tinanawan niyo kung mabuti. Parang nawawalang bata si Willa bang Oo nga eh. Wala. Boing! Gago. Mission accomplished. All enemies are down. Oo, walang bata. 5-0, tanga na tayo pa hinamon, no? Ay, gago! Saan na tayo? Where you go? Ayan sila mamatay. Element si Map. Go, takbo na, gago! Sa taas! Tang ina, sarap! Ina, parang trail ng puto! What the fuck? Wala titingin sa likod, kasarap lang! Tang ina! Basta yung makikita ni ano, yung sasaksakay ni Stewie. Ayan! Kanan! Ayan yan! Oh, goodness. Abot tayo sa baba! Teka lang! Ayun na gago! Pangas ka, gago! Asan na yun? Kagulo na! I'm hit! Palo doon! Ay, baba! Okay ba? Enemy down. Tango So down. ready. Tangin hindi makita si Mayens to, gago. Oh, shit. Ayan o, nahulak na naman siya. Tinulak! Gago, ba't nakita ko? Ba't tinulak mo? Ayan na naman si Taco. Nakita mo, Jeko? Tinulak ni Pat eh. Ito pa, gagi. Kulog yan eh, sariling mundo. Oh, base. Jericho, behind you at the top. Ayan o. Ay, Patay. Mission accomplished. All enemies are down. Nagti-360 nga lang ako dito eh. Up. Ano to? Hindi ko alam to. 360 sa base. We are under attack. We are Tango down. oh! Uy, gago! Sila, Jeko. Jeko, nandiyan na sila. Jeko, nandiyan na sila. Babae, pag ganito sama-sama rin tayo eh. O nga no, para pag naghagis, sigurado sa pool no.
Marami tayo nun, gago. Pag tomahawk, okay lang may mamatay. Okay lang yun. Ilagan nyo na lang. Sama lang. Sino na, si 360 na naman si Jayco. Tang na yun, yung plano ko kanina eh. Ako lang una namatay. Nag-huminto si Jayco, nakita mo? May nag-e-F. Zigzag! Tangina! Hala! May nag-e-F. Right. Ang hirap na pag naano ka na, natamaan ka na, may slow ka. Eh, sama-sama tayo. Ayun, sama-sama. Saan? Yan, dire-diretso lang para ano. Sa taas tayo lahat, dito lang tayo sa taas. Oh, taas. Tara, diretso pa rin. Oh, gago. Tara, sama lang. Patay. Okay lang yun, may mabawasan tropa. Ah! Fuck! Oh, gago ka. Babalik ka lang. I'm hit! Oh, gago. All enemies are down. Dagger mo. Yeah! Sama tayo. Ayun, Kiss Dewey. Sige. Ginard. Ano si Dinard? Andito tayo. Dito. Asa na kayo? Dito ako kay Stewie. Dito kayo. Dito dali yung orderin natin, gago. Ito. Tangina, nakabot, di ko mahabol. Nakalawin lang. Di kami kikalog na eh. Dito sa akin, hindi ko mahabol. Tangina nito nakabot. All enemies are down. Tangina, nag-iwalay ang puta pagdating sa bilog. Oo nga. Dito dali, sama-sama pa rin. Oh, walang magpa-mouse 1, puro F lang. Oh, sige, walang mouse 1, mouse 2, F lang. Ah! Sunod. Sunod lang kay Gina. Dito, gago. Saan ka lang? Tangin na Gina. We got a man down. Tangin na, wala gago. Biglang nag-back si Gina. Bakit ba't nawala kayo? Umikot lang ako doon sa bilog. Enemy down. Ikutan natin ang bilog mamaya. Ilastan. Itara natin sa maestro. At the door. Ano? Hey, Cologne, behind you! At the door! What the? Hey, Ginard! Gago. Saan naman si Jeko? Sama. Saan na yun? Wilab, puntahan si Wilab. Sige. Sama tayo. Ito. Mission accomplished. Ha? All enemies are down. I'm hit! Saan? Teka, ano ba to? Dagger yan! Sunod. Walang gagalaw ah! Tanginan Let to, me kill all of you. nawawalang dito ka, Jeko! Tingnan mo tong isa, nawawalang bata. Nakatayo lang siya. Wait, let me kill all of you. Ay lang! Sama-sama tayo! Wait, it's one on one!
It's a 1-on-1. Plus na yan, gago, taro na. We got a man down. Papatay tayo pag isa na lang. Ha? We got a man down. Pag isa na lang yung kalaban, ha? Can I kill all of you? Huwag niyo papatayin. Tango down. Enemy down. Si Maestro, wag. Ito, si Maestro. Ay, si Maestro. Ito si Maestro. Ito. Loko! Go kill Maestro. Nakina ka, Maestro. Enemy Nakaboots din si Dawa. Tango down. Ayan, si Maestro na lang. Mission accomplished. All enemies are down. May slow na siya eh. Ay, tapos namatay din yung isa.